tụi tụi bạn xâm lùa tràn hái chà nên khiêm chăng cổ bình chênh lực cổ thòm miền năn môn nằm bầy cho rùm chá lai xâm lùa rồi bọc bột tà bò sát chà ta lực cổ ách cho rùm bàn tế tiến bà ăn ấy tế chà xâm cổ bình chênh lực cổ ọc con tràn lực cổ chà bà chung bố xâm lùa xua bì rương mình chọc xây má cầu dương trời bàn đăng đăng chà nơi khăn nông bà bột tà sát xà nà bò dưới đã ách tăng lực bán คืออัสไรกาตรัสดังระบบพระสัมมาสัมพุทธให้ชมพูโกสำคัญมูลเตียนนุคือเรื่องพระวินัยการนายยนต์ในใจเป็นเรื่องพระวินัยหนึ่งอันใดจึงโกในการตั้งนั้นในพระศาสนาให้พระสัตว์มีโยมดอกเป็นเรื่องพระวินัยเช่นไรมันนั่งในการตั้งในพระศาสนาอย่างไว้ปีพุทธศาสนานี้ประไตรสไตรตะลึกกลบบดแต่บางโจกันทุกบัวเด็กนั้นศาสนาพระสัมมาสัมพุทธได้จะเนี่ยตัวตัวปีบุรีมสอบสายบรรโตอภิองพระสัมมาสัมพุทธบรมครูในยืนโดยฉะนั้นดำรงหลายพระสัมมาสัมพุทธองค์ปฏิมกับบัวพระสัมปติได้ประไตรสนาคุม เราดำเนินการบูรพเพียบและคณะอุปสัมปติมีนปมใบใบดาวกลางเครื่องมาปองปรุงเลิกต่างอ๋อให้ก็ระบบได้ตรวจบ้านบูรหนึ่งองค์ศาสนาปองหนึ่งไอ้ได้หยัดเตะจะตัดกรรมวิจารให้เตรียมเงินในกระนองสิมามีนและคณะสูตรหยัดไอ้ตรมเตยจำเป็นจำกันนักชั้นสุ่มไปในเปรคลาสตรอกยืน สกยืนสังเวยเจ้ไปใบไงมันเคยบวชมวยนู่นผมบวชก็หลับบวชนั่งโสดเงียบใบครูโสดนั่งปีเนี้ยไปโสดสมัยคืนนั้นไอ้ก็หลับบวชได้บวชประสามตีนั่งผมมวยอ่อนให้อันกำนัดเนี่ยตีมวยเนี่ยตีปีเนี่ยตีใบยี่เต้ให้บัลลัยโสดเงียบสำหรับโสดมาอ่อน อายังเนี่ยกูอายัสมาต่อแต่สะสะอุปสรรคแบบเนี่ยไปเข้าอย่างไรสมัยเตียนในวัดหลับใบมาสรุปขมาอย่างไรไอ้ตึกบูหันจังไอ้ลายก็เคยเดือดร้อนลายก็เคยเดือดร้อนก็เคยเป็นแบบเต็มอันเถอะแต่ไปโซซูทับบูหันจังอ่ะไปบูหันจังนั่งจีสำหรับลายจีไปเข้ามาได้ช่างว่าบูหันจัง ตรำอังปมวยอังไอสุญญ์จังไออัดเมียนพลัดโนบัลไฮเตจีอายังเนี่ยโกจะอายังสุตตัดเตาจะอายังสุนันโตจะไอพงอังต่างอ่ะไอในสุนร้องเยอะปมวยอังไอมาบัลไลในตะใจเลยจังจอบไปจึงกันนาขยำเคยสงไว้ตมองนั่งเรียกโกปุตสัสนาตั้งในหมายที่ยังยังเจนใจตา เรียบินัยจิริโกในปุตสัสนาเรียบินัยนั่งศาสนาตั้งในบ้านเป็นเยเทเตศาสนาเตตังนะวินัยตั้งในปุตสัสนาก็ตั้งในจักรบ้านนั่นเป็นได้ก็ระบบได้เตยอุปสัมปติเนื้อเตยอาศัยเสมาจักรบ้านจีเสมานั่นคือเรื่องสำคัญนะไปปลูเรื่องการสดสนมอดเรื่องการสดจองไอ้นี่น่ะเลย กระบอกซองหนึ่งไอ้ดำใบมันโตอายุชีวิตเนี่ยบัวประสันบะไซมาเพื่อเข้าหายไซมาเตยจีไซมาวิบัติอุปสัมปติบูติโคก็อดหลังอักบานเตยไปปลุกไซมาวิเมียนเตียงเกียมมาไซมาวิเมียนตังปอดไปไซมาวิเมียนอะไซมาแต่การหลังระเบียบและกันนะจีพรมคมสระนุ่ง สีมาใส่ปุบวัดเป็นเงินเชียดสตราเป็นเงินอุตโคกเป็นปะสีมาจึงเตยหายจากนายปวดสีมานั้นวิมีนคันได้สีมาวิมีนมหาสีมาไอเนี้ยได้เชียดสมานสร้างวักกะสีมานี่ยังจังเวทระสไรกัดในสีมานุ่งสำคัญอยู่ปรุจีอายุชีวิตสำหรับปุบวัวการนักก็หลับบดได้บัวในเลยสีมานั้นหายก็ล้างติดกับเขาปีแบบตรมตรายได้ มีนอุปชีมีนกาเสดหยาดไอ้ตรมไตรเจ้าประสันบะไซมานั่งอยู่เข้าใจบุกอมบานฉันบานที่ชื่อได้สีมานั่งเบี้ยกิจสำคัญนักนองประศาสนาตอนนี้สลับได้เกี่ยวจำไรถ้าสีมาสำคัญยังเตยวิวยูเตยวิเตยเต่าบอลนั่ง
sông khăn này dũng dân thơ bân bà cho xì ma nâng sạp tên nông bình tự tinh rồi bỏ mặt đạ. Bà sân bà gọt tinh mà gọt tăng chất tạp bồ chư bà sạc sạc nó với các bông đáy. Bân thay bà thà tôi đạo tới đầm bây ở ban thầm rạng chê xâm rạng cho nên được bà vạng dành tích. Vạng dành tích vì mình bên trong tẻ nó vì chi chùm nữ rồi bỏ nẹ sốc chùm nữ rồi bỏ nẹ phông. Chùm nữ rồi bỏ nẹ sốc nó phông bì bồ mau bì xì ma với sông khăn nó ngay bà nẹ sốc nó phông. Cái ta sống khám đến ông đi dây tận đạo. Mùi tiết nơi phê đại và sang nó sâu độ xây má nó. Nên phải lấy sốt độ nó thì chưa thay phải lấy sốt độ nó ai độ nó ăn tại ai bàn. Phải lấy sốt độ nó ai độ nó ẩm phê ẩm quần bàn. Chẳng bàn như là sọc những cái cơ ta nơi tê đây và xong lực sốt độ nâng cứ miền nằm bò. Sẽ mà bọt chung bên nâng ánh vĩa tớ tớ ca rồi bỏ nâng. Nâng chùm nưa rồi bỏ nâng sốc. Một bái biết chẳng tớ. Tê đây và xong của ông sốt nơi sẽ mà nó xong và cả xong nằm mọt. Nơi sẽ mà nó xong và cả xây mà nâng. Có dù thà từ miền xây vì xây được phần nâng. Tam cực bên xây mà vừa rút. Và lấy nâng sốt tớ vừa rút. Nhi mất trông bà ná vừa rớt tư trông bà năng. Nhi mất bà ná vừa rớt tư bà năng. Hai bà sân bà nạ sọc. Quát miên chùm nư rồi bà quát chẳng nà ná nâng chùm nư rồi bà mô nốt bà nư mân bà quát chẳng thể. Chẳng bà anh chìa nơi vuốt chung gà ná chăm ta hơi con chạy. À nạ cung nạ sọc. Nạ sọc kì dô thà rớt bà nâng xạ sớt. À dạy má nạ ẩm bó nế. Thì cái chôn bọt chung bánh là lấy xong và xong đại lục ban chung khá nha chỉ xong. Đại chung khá nha được đông bật thi phía sai chôn xe má phía là nghiêch bật lãng và xong áp phía sai. Tha xong con chá ni môn là thật tha nằm bọt năng tư dịp bệnh phá rạch vòng tàu. Nhưng nó phê nâng và xong nó sâu tăng với rốt tăng và rốt tăng với bút tư chơi mong cô xê em xê nháy. Lục chanh tư nông huy căn nằm bọt năng ấy. Đốc tha và rốt ta năng ê thê sô. Vê xê mi ạ thơ mà anh xong mà tất thán xong mà bóng nít tư chìm bóng bệ phá rạch. Tại sao bà lùa tất thán thăm ông mình là sọc kì chư. Kì chư ta ẩm bóng nâng vì chìa bà giao chìa bệ phá rạch. Nhưng à bà nạ sọc kì chư chẳng xong để con ạ nạ cổ. Này môn ạ tất thán xót chìa bệ phá rạch tiền bà má ạ tất thán lại tăng nạ cổ ẩm bóng nông phong. Tạm được đồng cầm bí đầy ca hình bút sọc sá lúc bà dùa chẳng đài. Tại bà sân bà lưu ăn ạ thật thàn thế. Giờ tôi chọn thông một là bọt chung mình bọt ấy nâng bọt cao tôi chìm bọt vật ấy thế. Ai nông khí này lăng tôi cặp khí này dơm bọt nâng lại cạch ô cặp chạc khí này đau nâng. Bà cạch bà cân á hẹn nâng tâm chư đến ọt mình ấy thế em bọt thật tê nâng ấy. Em bọt thật tê nâng ấy. Tại bà sân bà lưu ăn ạ thật thàn lên. Lúc bàn sốt bệnh phá rạch mên. Rồi thả bà lâm lãng được sốt được chung là kiếm chặt chay ni môn răng ni môn con chá. Phương áp bệnh sạch sốt bệnh phá rạch sốt mà thật thàn mong tất tên. Bởi nè sốt cái chư chông đã hỏi. Nè bởi nè sốt cái chư chân ấy. Xong bà xong thả lại ni môn là thật thàn bệnh phá rạch chìm bọc bệnh phá rạch phong mơ. Lúc có ni môn là thật thàn tam ca rạch tình yêu bởi dương. Bởi nè vót đã tay đã tay đó kì con là chông thông mà đá đúng không ạ. Vì nơi ta chìm bọc thòm mà ra là ngay bà sân bà mình miên cá. À thật tha mà miên cá mình cho sai cho bọc bà sẵn. Miên nơi vọt nâng nực khơi nhảy tên cái chòn cái đó là. Sốt xây mà chắc bàn bột bồ sạp tiên cũng chết thật chưa. Để chung cái này chung giấy thật bà miên chùm nói. Bà sân bà miên cá thật than trầm trời miên cá sốt bà bà rừng. Thế vì ai ta chìa rập bọ. Xạ xếp chân đấy. Đà hôm nay bút thầm mốn. Đà hôm nay bà rật. Tại bà sân bà miên thế. Ất miên ca tất thân là miên ca bình cho say để bệnh vật tế. Vì nơi ta chỉ bó thông mà đà nâng hành. Vì ạ say cách dương ả rốt tình yêu và xong thế. Nhưng bạn ta chẩm lợi kìm ra trong xong xoay được bản năng. Tại vì miên phải giáo nâng vì Ất phải giáo tay. Vì miên Ất phải giáo của miên. Miên phải giáo của miên. Còn đây ả say ca dư rồi bỏ dương. Ủa ta ta dương thì muốn bỏ xong xong bệnh vật. Người ta làm tiền. Bây giờ con đã tức thơm mà đã ọt này môn lô trầm trâu tam bệnh vật này. Lúc mình ta sâu, mình ta phá tức bệnh vật được dạy. Lúc mình ta cần bỏ bệnh vật này, ọt tức nó gọt bây giờ thế. Ọt bây giờ thế. Tại vì sân bây giờ đánh cách trong vị này, trong bà sạc sản á, miệng nó ọt ta cả thà, miệng nó đầy cả.
dương lực tức ta lăng a con cha hai ni môn mật đọc tê hai xong ni môn sô prê phá rất svat chê prê phá rất tên ai xong ni môn con cha phơ nằm bó ni chê prê phá rất tức prê phá rất đâm mây bây giáo đập xâm cả ná bây giáo đơn hẹ chung ngư xong lô có càng sớt là tức thàn tại ai bây xâm mơ kê môn ở rõ tên nia tế lô có càng nà càng môn nà càng sớt là tức thàn này bây tay chê tức thông mà đá bó thông mà đá chẳng tay nâng vi a sray tù lơ dương nẹ vô để chê nẹ riêng nẹ đăng đai năng chăng cho người xâm ai nè xâm nô xu ông bì riêng và cho xây mà nâng mình bây giáo trong thật chứ xăng ở cam vịt nây trong phát sát sản nâng hay em bọc nâng để mình bây giáo to rồi và xăng đồ thật thán lúc thơ tay chìa em bọc bà rách lại chìa bà rách tạ sát tạ bà rách tạ sát tạ cạ nên bọc bà rách hay bà xăng bà lô bàn mà thật thán bàn thơ tay chìa em bọc bà rách tế giờ tới vừa khuyên bà giáo ấy đây hay cho bà xăng thơ mọc bà rách thật tế vì ác mình bà sức tập hiệp ព្រមមានបាទតកថាលោកពញ្ញុលពេលទៅជារបស់នឹងមានរត់តែជាវិសាព្រះបរិទ្ធអតិតាមព្រះបរិទ្ធពុទ្ធគុណនោះតាមណៃពុទ្ធមន្តនឹងអាចារ្យពីខ្មោចការពីអំពើអីចឹងបានដែរតាអានឹងប្រសិនបើប្រសងលោកពុទ្ធជាបានអតិតាមបានមកចប់ព្រះបរិទ្ធមែននោះពីបានប្រយោជន៍ដែរនឹងសូមប្រគេនជម្រាបជូនប៉ុណ្ណឹងបាទនឹងសូមបកុលដល់អ្នកគ្រូសិស្សជាតិវិញសូមអរគុណបាទ